Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC. Mwenje wa djuwa wisa weneya harumwa mdji wa Nyumashuwa iho Mwali, ndrongoo ikao ishukuriwa ni maraya heze taabu wakauzienshi ho ukosefu wa mwenje. Baada ze mvua ndziro zarema ye masiwa ze ntsihu ralawa zo hudja, hatwari zindji zidjiri. Ye raisi wahe jamhuri ha muda, Bi Arifi Tarmidhi, hazuru wo mkabala wa Mwali waremesheha hele kafa linu, zinu baada yake iho Ndzuwani he fikira inu iyo. Na zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi za imise taarifa habari yahatru ya makati yanu. Ye Komori yidjindzanyisa no ulemengu ili usherehi o mfumo wa dunia wahe matsantso ya hayina mwezi wa avril. O munasaba unu warumishi wahe wizara yahe swiha ha mshirikiano ne UNICEF, kungumanyo lahe jumuiya madaula likao ushuhuliha ne mwana, watsanganyiha pvwadzima ye yaho wa inu ili uhantsi barnamaji ya uhashirisha wakazi dju mwa umuhimu wahe matsantso yanu, ikao wana wa uzadeni waswili mezi 11 ndo wapasiwao wahundrane ne matsantso yanu. Shadhali Bwana Madine, mapicha ya Salim Zarkashi. Harumwa isherehi ya mfumo wa dunia wa imatsantso, masuala mengi yawashiha dju mwa inamna ya ustehi zibarnamaji za imatsantso wakati ya lazimu. Ndrongoo ikao idjo tsongesa mzimuho hatwi wa imabwade mbali na mbali. Idaula ya Komori ifanya namna ya uka pvusike ukosefu wa imatsantso tsi basi yake bure. Nge ipasao imashababi washuhulihanao na unono midjini, yaani ma agents de santé communautaire, watriye zinkamba mbondzi ili utsaha iwana wasuku udja mezi 11 wapare matsantso ya walazimu. Wandru wale wa mwa centre ngwapvapvo ma vaccinateur, ngwapvapvo permanent, ngwapvapvo wa ulinda iwa mavenge iwana. Na wandru wadjo kamba walio na majirani wao, wadjuwao, amba ngapvo mwana ka vacciné wapvo, na warambi, mana ye droit ya mwana na pvwahidja épidémie, mwana ila adje djuwa atsongesa umudji pia usiku. Vaccin irongolwa Pfizer, ino nge ipvanu déjà, ngerindao mbio ri renforcer capacité za ma vaccinateur, hata le 10 rike au rendez-vous. Wapulikeni ka mndru ngena souci, mba kaelewa, atsodjuwa adje, ministère ya santé, awarizungu hamwa coordination ya vaccination, rimweleze. Harumwa upande uno, iwizara ya unono watsaha iwatrangazadji warenge zidhwamana zao za uhashirisha iwakazi dju mwa inamna ya uwana na uwade wa COVID-19 usoni mwa iwana wa maha 12 udja maha 17, ya lazimu yangie ndziani tarehi 10 ya mai harumwa ujimlifu wa imasiwa. Ibulwa hunu Moroni misomo ya uelimisha mashababi uhusu namna ya uhashirisha wakazi dju mwa mfanyishiho wa matsantso ya wana na COVID-19, yekusudiwao wana wa maha 12 waswili 17. Ni misomo inu ngelesiwao ni mtaalamu wa habari zinu. Ne matsantso ya Pfizer yanu ngayodjo ndjia ndziani harumwa imajumba ya msomo. Shafau Maruf ngurinikao maelezo zaidi. Baada mabakiya mane, libakiya la tsanu uhusu ye matsantso yaho wana wa maha 12 huwaswili maha 17, ili uwahifadhwi ne le bungu la coronavirus, ngayodjo hwendeleya harumwa ze lapitali, ze lekoli, na ne majumba mandrwadjina yadjihundrao harumwa emikabala piya yahe ntsi. Ne matsantso yanu ngapasiwao yandise ye tarehi 10 yaho mwezi wa mai undjiyao. Ndo udjuwa uka ye mihashirisho idungu ngayendeleyao usoni mwa imadhwamana ili uyelewa wo muhimu ne faida yahe matsantso yanu hosoni mwa owana. Wandru wakabidi watsantswe harumwa le bakiya linu, ndo wana walio na maha 12, wandru maha 17, ndo wandru maduhazi watsantswa ha windji, mabakiya 67, Harimwa djana, harimwa hunu masiwani wasa watsantsa. Apvaha wabakisha ndo wana kwabidi watsantse. Donc, wende yandisao le 10 mai. Yo matsantso ko yo ngadjofanyishiha ha Sinopharm. Leo ngarumio Pfizer ya ho wana. Donc, ngapvo la baki la mwando, lidjo handisa à partir le 10, idure siku 15, ngapvo le baki la pvili, lidjo renga entre 21 et 28 jours. Be na kamdru hasa tsantsa, mdru yadja renge dose ya pvili, yo ndo djo tsongeza ye mwana yake hafanya matsantso ya timu. Le shindo la tsanu lahe matsantso yanu, ngalihusu wana 113. Ne nau ya matsantso yadjo urumilwa, nda inu yambwao Pfizer. Ne nau ya matsantso yinu, ngiyo na masharti mahususu, na nau ya huirumia. Miongoni mwayo, o wakati ye flanko ilo na le dalao yabulwa, ngebidiyo irumilwa kabla ya lera 6. Yala nde mapicha ya Mustafa Abubakar. Ngarendeleao ne taarifa habari. Nyumashuwa, harumwa lesiwa la Mwali, ngwao mengoni mwe midji yahundrana ne barnamaji ya uyeneziwa umwenje wahe ledjuwa. Baada mezi mindji ye hazi za uyeneza ye mapano, ye makati yanu, o wakazi wa Nyumashuwa warihusu holiho nde ze taabu wakauzienshi ho ukosefu waho mwenje. Ne ze hazi harimiwa mali no umoja wahe ze ntsi za Ulaya. Pvanu rizambao ledjera la Mledjele ngalidjilindzanisao ne mabavu yontsi yaenshiyo mwenje wa daima. Swarati Bwana Ali ne mapicha ya Chan Mohamed Elamine. Umdji wa Nyumashuwa ngo mengoni mwa imidji yapara ibarnamaji ya umwenje wa montsi wa kilometra 37 yaharamiwa mali na Umoja wa Europa. Baanda ya mezi mengi ya hazi, zina hau mbili za mwenje zende na utsanganiswa ha uyenedza umwenje wa Sonelec harumwa ledjera la Mledjele. Ndrongoo yadjibiwa yi wakazi wa Nyumashuwa ha wakati ikao kawakukoma taabu za mwenje, nao wakopara umwenje le saya 9 za djiyo hata saya 11 za asubuhi. Rangu ndapvasa ledjera la Mledjele ritsopara umwenje ha inamna ya lazimu sawa na umdji wa yezi wa Fumbuni. Rika matambo harumwa maha mengi. Be upande watru hunu Nyumashuwa rika na mwenje. Be ukuka de madjiyo. Mwoni baba abo harumwa madjiyo yayo. Ngopvo ndrongoo ikao isikotambisha wandru. Mana mwanadamu wayirumia imatso, be heu. Na mtsana yo ndjema, hana ikamba heu na uku, harumwa hazi za djali, mauri menuiserie, hazi za électronique. Donc, uka wanadamu wakashindi wazi abandonner. Apvasa nora hizingidza ngeri pvamba hazi zo kamwe zingia ndziani, ngezendao. Donc, kudjira avantage nyengi. Ngeri djibiwa swafi. Wapvasa mwenje wa djama nge fili kula mndru asuda fanya mwa hazi apare mwa hindru. Mana ngere lwamba hale mndru akodjuwa danu wa zindru mauri mabawa, adjarenge atiya mwa congélateur zahe, siku ya pvili kia mwenje ufu, mabawa yale yamenye hau. Kabisa hangu nge ndjema urapara mwenje riwonao, hele ya lazimu. Alhamdulillahi, mwenje apvasa c'est bon. Kabisa tanu za tambu za mwenje. Apvasa mngeri djibiwao. Mngeri djibiwao na mwenje wa apvasa ino. Ngeri shia marahaba na mwenje uno. Ngiya midji shenda mengoni mwayo Nyumashuwa, Howanyi, Miringoni, Hamba, Domoni, Barakani, Walani na Miremani, yadjonda na upara zifaida za ibarnamaji inu. Barnamaji ikao yastehi uhifadhi wa ulanga, be wadjau yatsongesa umtowo iwana centrale watiti wakawahentsiwa harumwa imidji, ha urumia irezo ya ishirika la Sonelec. Uhentsiwa wadjau centrale mbili za mwenje wa djuwa za usaidia irezo ya Sonelec ya kilowatt 175. Kote ya centrale solaire, iliyo harumwa ledjera la Mledjele Ndrondroni, sona harumwa mdji wa Ndrondroni, ikao amba iyo ikotsanganiswa, mana nge harumwa injection directe. Beka sina ni batterie amba ngwa chargé. Début kai harumwa centrale ya Nyumashuwa. Maintenant, ledjera tsanganisa centrale ya Nyumashuwa na, yani, Mledjele nge harumwa centrale ya Fumbuni. Wapvasa nafanya bouclage. Reka ripatsa Fumbuni, karisa centrale nge tsena ripatsa harumwa ntsi ya Mwali, Mwali nge niyao mwenje. Même si réseau ifanya problème. Amba fanya problème harumwa réseau ya Hoani, disons, au Mbatse. Groupe ya Nyumashuwa nge wao. Yo groupe ya 500 kilos, raitsanganisa na solaire tushile mika ta jusqu'à même une partie ya Fumbuni. Nde unahanisiza yauka, ino barnamaji ya mabakiya mayili ya rangu mwaha 2012 yaharamiwa mali na Umoja wa Europa nena idaula ya Komori. Umwenje unu wapvira montsi utsokadza kifu zitambu za mwenje harimwa ishisiwa sha Mwali, ha uhedza ujuzi hazi za utriya faida zitsaha umwenje. Waziri Biarifi Tarmidhi ulo na hamuda ze dhwamana za muhuu wahe daula ha upvadzima na ujumbe wapangiha madhwamana mbali na mbali wahe ntsi, hazuru wakazi wahe lisiwa la Mwali ikao waremesheha harumwa ye makati yaheze mvua ndziro zareme masiwa ze ntsihu ralanizo hudja. Ha upvadzima ne muhafidhu wahe lisiwa la Mwali Mohamed Said Fazul, wamakinishe maraiya wahundrana ne likafa linu ya uka ngwadjo ungwa mhono holiho ndeza wadjiriya sha wadjao wawatsaha haina mdzima ndawo yake dhwamana ha urenga ze hadhari za udjihifadhwi ne makafa, wakaye utundi wahe namna wawahao ze nyumba zahao ha udjiepvusa ne ze hatwari zikao udjiri harumwa wakati pvaliyo mibadiliho yahe hawa. Hadisati ya Litamo na Farid Kasimu ende na utasi habari. Suku saba zipviri rangu imvua ndziro yapvira hunu Mwali, ikao ilishi mengoni mwayo hasara nyingi na wandru ikao kawasina pvahanu pva ulala makati yanu. Ndrongoo yasababisha ujumbe wadja hunu Mwali na wao wadjitekeleza imfumotsanu inu, ile wona hawadhwi ze hasara zadjiri, ha umakinisha iwakazi waparwa na ilikafa linu. Ridja harumwa zitrendwa kamwe ngwapvendze. Pvapvo, ridjo humeyani wanyu wadjau. Muripulikiye zo rongowawo. Wandru wahentsi unyumba hunu harumwa emalomo ya emiro, wadjuwa amba iyo ngwa harumwa hatwari. Nasi ngerudjuwa amba ino tangu ya pulasi. Beka mdjo pvendza mdje mke pvanu. Yo nde mana radja. Ngeridjuwao amba dhwamana izo zahatru na wanyu wadjau. E hazi ino pvanu, ino tsi hazi nyangu. Mana omro uno, rahiba hule ngo upvira udja huno, riba huno upvira onde hule. Iraisi Hamuda Bianrif Tarmidhi, aenesa harumwa emarongozi yahe ya uka, nge muhimu, wandru wadongo djitradza na umuha ukaribu na emiro, ile ujadidisha ihifadhwi yao. Rikiya zo mwarongowa zontsi pia, na zontsi zadjiri pvanu ngerizidjuwao. Halafu, rimwambiye noka zinu ndrongoo zadjiri, ikao sirikali yontsi pia, ngelo ihafiliha, nge lazimu ni ipare dalao. Isirikali wadjau nge lazimu ni ifanye taratibu kamba ndrongoo zinu zidjiri tsena, nika nge zidjiri, be zidjiri ha uwangu. Halafu wandru wake harumwa mtwalaa, kamba wanadamu wontsi pia, wadjuwe ukaya pvanu ngeri harumwa wakati ikao wa changement climatique. Wanu kafanya kula ndrongoo natsaha fanya. Nika wanu ngwahundrao nge lazimu wanu wandru wafikiri, uka djodjuwa pvudjiri ndrongoo. Wao waparwahana na ilikafa linu ulawana na wao, ngwamiyao usoni mwa emadhwamana wanu, waziye umreho umtsanga mwingi harumwa umro unu. Wamiya wadjau, umro utsimbwe, ha uyengedzwa ile ha udjitradza na ezi ajali uri zinu, zidjao hasibabu ya ezi mvua ndziro. Be pvanu apvasa namngalie zi moyens préventifs. Zakabidi kama mfano wanyu, murisécuriser avant kama shina mwapara solution kama mfano yofanya. Izo zinu ngwatsi kozimia hususwani, ikamba nezo zidjiri harumwa zinyakati zinu ndamana ba, apvasa ndezi commencement za ezi mvua. Tu, monsieur le maire, urisaidi parce que nde dhwamana ulio Fumbuni pvanu. Ushinde usécuriser iwanadamu wasishuke, warenga libwe, warenga mtsanga, warenga gravier, parce que yo nde yeri kionse wasi. Ino ngedjo sécuriser, nika mndru ngwamdjo mndru washiye nyumba, yo mndru atsoshuka irenge. Nika mndru ngwamdjo mndru pvanu ntsohole, mndru atsoshuka irenge. Yo kapvatsina ta solution. Solution ndo mndru usécuriser wa, c'est tout. Nde udjuwa ya uka iraisi Hamuda Bianrif Tarmidhi adungiye ziara za hazi zahe zinu ha udjitekeleza harumwa umudji wa Mbwangoma nena Hoani usiku unu unu. Ino namna ya utsaha aone ha wadhwi iwandru wontsi waparwa na likafa linu ha utsaha wadjuwe inamna wadjuzipariya shawiri. Mvasa ya wahe taarifa habari, mkataba wa mshirikiano baina université no umoja wahe majumba ya biashara, luzi na swanaa utrwa muhono yaho wa inu hunu Moroni. Hotsaha wanazioni watimizi ho université wahundre za ufanya, ngizo mwengoni mwa zilio harumwa mkataba unu. Na inu barnamaji wajao ya hunga muhono université harumwa namna ya ukana wanazioni wa usoma namna ya ujibulia hazi. Ngasi kiasi ya ukantsi rifanye mitwalaa, rifikiri ndo holiho sontsi pia, ze faliki zatru zontsi pia, ndo mwendeleo usoni wahe ntsi yahatru. Ndo mwendeleo usoni wahe ntsi yahatru, apvo ye faliki ya handani ndo wanazioni. Ndo wanazioni aka sisi nde rilo ne jukumu ya uka riwasomese, riwapange, waje wende, wafanye ze hazi harumwa inu lamba nde secteur économique zontsi pia. Apvo nge omdungano unu, ngodjo uzaye marunda mema ya nyumeni yadjo usababisha sisi université rikena dzitso djema la ujua ahindrini izo zi entreprise ha ujumlifu, ye secteur économique ha ujumlifu wahayo pia, izo wandzao ehindri. E wanazioni wa ladhimu warohe hunu, ladhimu wakena misomo hindrini, ili wadjo shinda wahundre hazi hindrini ohao. Iyo ndele suala kuu la ladhimu rilidjibu. Leo, kapvatsi université yadjoshinda ibuwe miva yamba ka ya recherche, ya innovation, ya izo zontsi, eka kapvatsi inu yambwao nde commande. Ye commande inu yo ufanyiwa ni wandru wendji. Wo uka nde privé, yo uka nde sirikali, yaani wandru watriao ze nvuu zila université zishindi zifanya hazi. Apvo nge, eka tsamba ze ndrongoo izo zo mbili, e ya raru, ya lazimu rijumlise. Ndo ukaya leo, ridja risomesa harumwa emazumba yahatru, ketsutosha. Ngandzo emnashioni woyi, yahundre pvahanu, yende yafundishiye, yende yarambuwe, ye mahala yadjoka ufanya hazi hontsi pia ho ukaje, yo henda aje, nda zila ramba nde ze stage. Iyo mva wa raru ikao nge lazimu riugabili, rishinde, omkataba riutra omhono unu, ujibu ha mukhtasar, hau ha uraji, ze ndrongoo ikao ndizo razifadiki. Ngarendeleao ne taarifa habari na holiho ngaridjihundrao harumwa ye masihu ya Lailatul Qadr, itsauza apvo nge usuali maulamau ili uribenuliye ye tafsiri ya usiku unu, ne ze faida zikao uparihaniha harumwa ye masihu yanu. Na Docteur Abdul Hakim Mohamed Shakir hajibu he namna yi. Lailatul Qadr, enu masihu ya sheo, ikao mndru yafanya ibada harumwa masihu yayo, nge hama hafanya ibada ya maha 43 ushashi. Idhan, Mnyezi Mungu yo yatowa nuru. Habula baadhwi ya wandru waonese nuru zahe masihu yayo. Aka masihu yayo, malaika, ye ardhu ngisodja malaika. Hauso tukuzo Waislamu. Na hombe ya dua ze dua ombe yao. Una ukubali ze dua ombe. Na uswali ono Waislamu. Anga Mnyezi Mungu wabuliao, wonese nuru yizo. Sho tsi sharutwi, ya uhime Lailatul Qadr. Ishitahwa ndende, ndi mndru afanye ibada harumwa masihu yayo. Ye masihu yayo nga harumwa ndi omwezi wa Ramadhani. Haswa lo kume la mwiso. Haswa nde masihu ya witri. Nde masihu ya 21, 22. Nde ya 23. Nde ya 25. Nde ya 27. Yao nde ashaddu yayo. Nde ya 27. Hata baadhwi ya maswahaba, walola baminuka, nde yayo, nde Lailatul 27. Nde masihu ya 29. Idhan, hata Lailatul Eid, ani Lailatul 30, tsina kulwa, ika ngo nuwa 30. Omo lo kume la mwiso. Yende ahamu Lailatul Qadri, izo hale, izo pia, izo ala halele. Kavuka janaza, izo ala halele. Ngarendeleao ne taarifa habari ntsi hutsashi na ukurubia usiku wa Idi. Mtsamdu harumwa lesiwa la Ndzuwani, ye haiba yaho wahudumu ya Idi no wahuzao isa itsanganya. Ama izo wandru watanabahi, ze thamani kazitsi pvontsi ne maraya ngwazunguliao hata mndru yadjoshinda yahule mba hindru ho wali uliyo. Junaina Ajibu hende na utasi habari. Suku shashi nde zabaki na omwezi mtukufu wa Ramadhani uhatmishiha. Maraya wengi, walawa harumwa zintsanantsa za Ndzuwani, wasidjitayarisha hununua livao la isuku ya Idi. Harumwa umuji wa ezi Mtsamdu, waudzizi wasitria zibashasha ile huvurulia wanadamu wanunue zibiashara. Upvande ya wao wanunuao, kweli izindru uzo za vavo, be uzo za hali. Zindru wazendelea kiasi, alhamdulillah. Be de halumbane, wanadamu wasira, wababa, wasiki, wadzisa, wabuzendedzao. Tao para moja, rembeni, arengo. Be, alune bora rana tatu. Zindru za hali, ama na kuzi za hali, be, la duana jone kesi na jone. Wala wasira motsa rengelezi wa karisi parashi. Ama zindru za hali swafi, mwaha unu swafi mana karakadjishiwa, na tesha wanadamu ndjelo wakadjishiwa tsoka wadjipanga, na shongoza udziro ra. Watukufu, rusimi haswa isirikali ya kiambeli vavo, yatrendwa na muhuu wa idaula Imam Ghazali Assoumani, mkentsi ne ministère des Finances, ne contrôle de prix, mzungulishe solution ya maraya, be maraya wa harumwa taabu. Zibidhwa ze zintru zontsi pia, ntsiju ziheya. Karitsijua mbana ntrini, be huheya ziheya. Donc, maesha ya umwana Mkomori, harumwa itsumu ini, yaviri kweli mana risienshi, be kayavira ha uzuri, ha udziro wa maesha, na udziro wa thamani, pvo zilo hali. Muudzizi unu, miamala yahe isendelea, djavo kana ha uvole vole. Hulawana na muudzizi unu, Makliya wengi wasivendza wanunue be haivo ikao rasaka pvwafanyishiha malivo, wao wasidjiziviliya ya waojo nunua. Pvanu ra période ya indi. Udza, risi udza hali ya Mwezi Mungu arineni. Apvendza be, karishinda ra satisfaire makliya. Parce que makliya, kawasina pesa. Wasipvendza wanunue, lakini zi pesa ndikazisi. Na wao wasimia ila duwani ivungudze mpavi zithamani. Mkabala wa zithamani zisipanda swafi, wao waudzizi wasitoleya sha nde ila duwani. Zitru mwendze ziheya, na hunu tsena zitaxi za nyengi, leo zitaxi zilo la shitejwa venu kashinu hambiyazo. Amba ngeli kama zinimurudisao, mwakoka raimaliza pvanu, mwakoka fanyiya mwatrongo. Beka kula suku, kapvisi vungu wa bepvise ngedzi hatru. Pvapvo ratsomia, amba waise, emadhwamana yatru, waise wa alléger zitaxi. Hahumna hanisidzani, mwaha unu mabahazazi wengi kawakapashia hata sibabu ya libungu la corona likao lilo la vavo, na washashi wakapara wapashia, wasiparilia ushabaha, hauhedza zithamani. Zitanabahi ukaya emakati yanu ze kofia za shikomori ngazikopelwao no walo pvondze wasonya mfano mwizo baishe wo uhadari ne surwa yazo tsi sawa, ama emakati yanu ngazihundrihao ha wendji mo zindroni no wendji ngwazihulao hakuu. Ndrongoo ikao ngemenyao le picha lahe masonyo ya shikomori yaheze kofia ikao unu mwengoni mwa utamaduni wahe ntsi. Nurdin Said na Jalud Rajab wende na utasi habari. Mndru nguzihundro harimwa ze ntsanantsa za ho mdji wa ezi, ha windji mo zindroni, za rangi na mandzishi tafauti. Mandzishi na surwaya yendao na ufaniha ne ze kofia za kiaswili za shikomori. Ngazanguhao Dar es Salaam na Chine holiho ndo wachuzi, wachuzi ikayao ngwaonao ye hatwari ya himili ya uhususiya wa shikomori. Nde warenge wadja pvanu. Yapvo mimi raiya mtiti ntsona mwaye wa uruo hanende na taimbe ndu pvondze. Ha? Tsende pvala tsende tsizirenge pour 4000. Tsidja nihuze. Nihundre riziki yangu. Mba ndu ya djalma si, ngaridjo hihula. Ngalazimu mwiziye ra idjadja. Parce que, eka idja, apvo wadzadze, wakati mondani, wasonyeso kofa zinu, apvo wafu. Holiho nde bei yahazo, 800 uhundra riali 1200 ngazisahilishao owendji. Ye biashara ngendao ndro holiho ndo wachuzi. Sule Mshami, mwinyi ye shiwanda sha ufanya mishadhari, shambwao Mishadhari Mshami, hatanabahi mshashiho wahe mahutadjio. Kudja mwezi wa mdezo, hata idébut yahe tumu, wakati wa tumu pvo, wakati wa hazi pvo, ko mndru hazi wa kofia, ika undru hata wakati wa ulala yasihu. Mndru hazi ufanya mshadhari, no wasonyao, uka undru hata wakati wa ulala wasihu, hau préparer idi. Ena mkomori yaukana besoin ya parise kofia ndjema, yadje yakaze ye ntswaidi. Na pvo emaha ya mwiso inu, surtout nda unu mwaha, ye besoin. Ye besoin ya ze commande ise hakuyu. Ze rayi zaho wenyeji swanaa kazitsi ndzima. Ngapvo waonao mpoteo waho utaalamu na mwendjezo waho bure, na wambao shinu shwabaha sha unika thamani ze swanaa za shikomori. Tsidjo hamba yapvo urengwa hatua na tabula mana montsi ye culture ngelawao. Mbili ngapvo, hama ngapvo wanadamu apvo wanantsi watsushinda bahatisha ye misu wahenda nta harumwa misomo ya hadju, wadjandzo kani hazi ya hao nda zinu kofia zinu. Eka idje djundro kana ze kofia za Dar es Salaam ze remplacer zinu, apvo ngapvo wanantsi wadjudjuhundra watsina hazi, wadjudjuhundra mihono miruvu, watsina ndrongo zo ufanya. Kofia zatru za kiutamaduni, amono ke bei yahazo ngiyo rahisi, rahano muda, he mwanadamu yakantsi yatrande zitso dzima lilata, djadja ze kofia ila. Kofia ngure wakati mwindji. Sababu katsunikiwa daraja, ama ndeheli ye dragila, yanikiwe daraja. Kwa wanzu kashinu shwabaha ya utsongeza zihundre daraja. Ehe, zihundre daraja. Ho wakati uvitswa opvala, ulihwa, ulipiwa. Ntsivitse mwaha wa kamili wa kofia, nilihwa malipvo ya mwezi mdzima, mathalani. Kwanza rahisi ya ulelwa riali 10, wanzo ya kiaswili, ya kiaswili, ya lauheya, fournisseur ya towe. Usoni mwe raisi wahe coopérative yaho wenyeji swanaa wa Ngazidja, nguparo ye madhwamana warenge ze hadhari raha ze djavira. Ndo swala kansu twaliye, nde ntsi yahatru. Haina ntsi yo na biashara hawo. Donc, baada wane politika, wakaba ngandzo rutswane politika, esha hatru shihuzihe pvondze. Eno wakati rudjo esha hatru shihuzihe pvondze, yapvo ngarudjo produire shindji. Akao le swala msoda makana, rukwatsu produire shindji. E swala katsi yapvo. Ele reproduire, ngaritsaho ritsahe shindo sha ndara huze esha hatru. Yapvo wakati yo ze bei ngazidjo usiha. Mswami ni kamdzadze hatru kangwa sonye kofa kume. Amba lipviswa zihuzi tsanu ziranda tengu djo waraya. Sha nge suri kangena COFACO mezi djo urengwa. Apvo ibe ngayidjo siya. Ani masuala pvo kongela ngoso ntsi pia rikentsi, rasi, re sirikali, re mujtamaa, rifanye suala rihadisi, rentsi mpango wa uneshi. Habesheleya, ye sharia sharwaya ze haki zaho wenyeji, utamaduni ne ze athari, shitrilwa mhono omwaha rakanuo. Ama ze ntsida za uruhusu shitrilwa ndziani, raha kazidjahima holiho mdzima mwengoni mwe madhwamana wahe idara yaho utamaduni. Ha udunga ye sharia shaheze ndzia, ye magari yaheze nyisukani za mhono mshe, kayidja lazimu yazunguliye hunu Komori. Neza tanabahilwa ye makati yanu ye magari yaheze nyisukani zinu, ngayo ha windji pvantsi dju. No watsasi habari wa ORTC wasuali Capitaine Taufik Hussein ili uhundrana na maelezo zaidi dju mwa le suala linu, narimwishiliye. Miongoni mwa ze dhwamana za gendarmerie ne polisi, ndo ukaya wapvirilie ze hatua ne ze sharia zirumishihe, he namna ya lazimu zirumishihe. Yapvo izo warambua ndo ukaya e magari yaona ukaya volant droite yadjao Komori, yao yanguha harumwa ezisiwa wananya hama Ndzuwani, yanguha Mwali, udjiliya Ngazidja, au yanguha Ngazidja, udjiliya Mwali, sha kapvatsi gari, hata randzo siku ya RTU yatolwa, yanguha harumwa bandari ya ntsi nyindrwadjina, udjiliya harumwa ze bandari za Komori. Haizo, sharia shamba ukaya, eka ye gari hama ndilo languha harumwa bandari nyindrwadjina ya ntsi nyindrwadjina udjiliya harumwa bandari ya Komori, daula Komori ngwaona e wajibu ya ukaya wareme lamanda ila misharikiano yahao, nde namna yafanya bandari iyo iremwa lamanda ya ukaya wafanya ndrongoo zitso za kuhalali. Za kadwa pvili le gari ngalidjo uredjeziwa harumwa e bandari yanguha, sha kalina ubaki Komori. Bahi randzo siku ye hatua inu yatolwa, kapvadjanguha gari harumwa bandari ya ntsi ya kidjeni, ya volant droite, udjiliya e bandari za Komori. Yapvo mndru yabala gari la volant droite, ye udjirisa aksida zindji, harumwa ntsi ikao rikubaliana ka usukani nga ukaya upande wa mhono mshe. Kadwa pvili, wendjeza, ndo ukaya pvanu mndru touriste, ye udjo bala gari la volant droite, sha lukana muda. Kamvana muda fulani, hama ndi zi ambassade, udjo ukana gari la volant droite, sha lukana muda. Umuda uweka uhisa, ilazimu yabale le gari lahe, ndzahe. Sha unkilwa ruhusa ardika zulwa shampa, ho dingoni, no usoni, ili le gari la mdunga ho dingoni yarambuwe, kali gari la volant droite. Ndo nesa samaha ya uka magari ya usukani wa mhono mme ndo yaka udhukurulwa pvanu badala ya uka ya mhono mshe. Na habari za ulemengu, iho Centrafrique, ze ndrongoo kazitsi nyangu, ho ukosefu wa madji uremao e maraya hazinu, ye sirikali itra barnamaji ndziani ya hundra zisima zihu ziraru, ili udo hubiri e maraya wado hundra madji mema ya urumia tsi bahi ya swafiha. Tanzanie, ezana za hundra ze bei ngizo hawali kabisa. Ndrongoo ketsu saidisha aswilan owatsahao wawahi. Ne sirikali makati yanu itranka bombondzi ili ufanya ugodjezi usoni mwe mabahazazi waheza ze bei, wazisise ili eraiya yashinde yahule zana zinu, na haini udjo henda kinyume hukuma ndziro imkalantsiza. Armia Abdou Simba na Swadri Said ngwarinikao maelezo zaidi. Iho Centrafrique, ye madji ngayo taabu kabisa. Hoshinda uparise madji, owandru washe ngwadjuhao rangu sa shenda za trasi. Na ehatwari ngeparihanao owakati wahe ntsaha nkavu. Inde mana e sirikali watria mipango ndziani ya hundra zisima zihu ziraru ili uwana neze taabu zinu ha haraka. Harumwa omdji wa ezi Bangui, ngona udziro wa ushinda uparise madji marahafu. Harumwa omraya wa Gobongo, raya mdzima ngurumio she isima nafsi ya shahahe, ha uhuliza owakazi ritili 20 za madji ha riali 5 za CFA, ndrongoo ikao ngazimtriniyao faida ya riali 2500 za CFA haini usiku. Harumwa omraya wa Gobongo, ngarienshio harumwa hali ndziro uhusu ye madji marahafu. Ngarihimao mirondo rangu wa subuhi hata saa 12 za djio, hau saa 1 za masihu, ili utsaha duza la madji. Hazinu, ngariparao ye sirikali waritsashiye ndrazi ha haraka za uwana neze taabu za madji zinu. Tuundra tu harumwa entsi ya Tanzania, hunu irendre hali kabisa. Na hunu sirikali itsomboleya sha wanikao ndo wahudzao zana za bunduzini, amba wao ndo wahedza zibei ha matamani. Na muhei wa zibei, unu ustambisha kabisa ya nkiba ya entsi ya Tanzania. Na wakati unu isima he namna kao nde yaheya, iheya hama mafuvu 23 harumwa 100. Na kayaziya pvapvo, nana zintru zangina nadjau kao zo urumilwa harumwa libundru zo ziheya nadjau. Wasesona tamba zivitri hata waswili zi aluminium mbali na mbali hunu zo ziheya kiasi ya mafuvu 60 harimwa 100. Waswili zitrongo zifanyao mtsanga ni ziheya na djau ha mafuvu 30 harimwa 100. Basi neka urenge zisabu izo zo mbili, usipara amba ini tafauti baina ya nukta 23 hata waswili nukta 30 harimwa 100, nde ya namna yakao nde ya maesha ya bundro yaheya. Na hali suala lili waziri wa handa wa intsi ya Tanzania unu ahentsi shikao ili zidunge zihabari zine ne wawane na wanikao ndo wahedzao zibei. Na hunu he namna kao leli katiba la ishikao he namna kao de lalawa, hunu lisionesa tu amba wanikao ndo wahudzao zana za bundro, wanu ndo watsongesao tu zintru zini ziheya wakati kao hunu kawashinda wapiha zintru zengi, mapvo isitia udziro harimwa zibazari mbali na mbali za intsi ya Tanzania, amba wantru kawasipara zana za bundro. Wami hunu sambi wantru kao ndo wafanyao zana za bundro, na wanadja kao ndo wazihudzao, wahudze he namna kao de ibei ya stahiki, he namna kao kawatsola hasara. Be mtru asite fikira amba hunu atsahudzi hali. Na wo kao ndo atsodjerebu tu amba atsashe mipaka, bila shaka atsopara zihukuma za sharia. Be harimwa mkabala wangina, wanikao ndo wahudzao na wafanyao zana za bundro, wasonesa tu amba nyangu kati kao leli bungu le Covid-19 lakana nguvu harimwa ulemengu wande pvanu kao zintru zini ziheya bei. Mawata waswili wakati unu, idunia na djau idjaingia harimwa mkabala wa nkondro baina ya intsi ya Rusi na intsi ya Ukraine, na inkondro ini ina djau isitia udziro, mana isahilisha izintru ziheya bei kakila ukuhusha. Ne he namna kao de ya maesha yaheya, izo kweli wantru watso yahisi kabisa harimwa intsi ya Rusi, ta waswili harimwa intsi ya Ukraine, be na djau na zintsi kao zidjizungu hamba zende mbeli, mfano de zintsi za libara la Afrika. Na muheyo wa zibei wa izana za bundro, hunu na djau itia udziro harimwa zibarnamaji za sirikali, mfano de ya majumba ya unono yatsaha yaundwe, wamoja na izumba za husomea, wakati unu zingia harimwa udziro. Marudio ya baadhwi zeze mada zaka zahimise taarifa habari kabla ya sika za kifu. Mwenje wa djuwa wisa weneya harimwa mdji wa Nyumashuwa iho Mwali, ndrongoo ikao ishukuriwa ne maraya heze taabu wakauzienshi ho ukosefu wa mwenje. Baada ze mvua ndziro zarema emasiwa ze ntsi urala nizo hudja, hatwari zindji zidjiri. Eraisi wahe jamhuri ha muda Bi Arifi Tarmidhi hazuru wakazi wa Mwali waremeshea ele kafa linu, zinu baada yake iho Ndzuwani he fikira inu iyo. Na pvanu wastamilifu wandzani ndo rakautia taaliki taarifa habari yatru yahe makati yanu, barnamaji ndjema za kheri ndo rimbushiriyaoni pvwadzima ne ORTC, marahaba mendji wastamili pvwadzima nasi, asante. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.